Une variation de printemps sur l'orgue de barbarie. Bonne consolatrice, ô fée, ô mélodie, soupir mélancolique aux sonores langueurs, comme oulé des mourants l'homme qui psalmodie, toi qui verses le baume et la peine au cœur. Tu sais tout embrasser dans tes formes si vagues, et merveilleusement revêtir de tes sons, à la fois ondoyant et fort comme les vagues, nos secrets les plus chers que seuls nous connaissons. Dans l'air qu'il composa, triste ou gai, rude ou tendre, qui sait ce que pour nous met le musicien. Mais dans l'enivrement que j'éprouve à l'entendre, qui sait ce que je mets? Plus même il n'en sait rien. Il a chanté l'amour peut-être sans maîtresse, parlé de désespoir sans en avoir aucun. Qu'importe, si sa voix exprime ma détresse, sans le savoir, sa voix a chanté pour quelqu'un. Souvent il a jeté quelques notes joyeuses, et pourtant ma douleur tristement si complète. J'entends rire ou pleurer des voix mystérieuses, dans un accord banal, dans un air incomplet. Puis, que de souvenirs, que de choses passées, de jours évanouis, de bonheur perdu, renaissent brusquement du fond de nos pensées, à des sons oubliés tout à coup entendus. Il suffit d'un enfant qui chante et qui mendie, d'un violon criard ou d'un orgue aux abois, pour nous remémorer la vieille mélodie, escorter aussitôt des choses d'autrefois. C'est ainsi que ce soir, de loin, par ma fenêtre, un air d'orgue arrivant sur le vent printanier, à son refrain vulgaire, et qui fut gai peut-être, triste. Je me souviens d'un jour, l'hiver dernier. Malgré les arbres verts aux feuilles d'émeraude, et les cris des oiseaux fusant dans le ciel bleu, je revois devant moi la chambre étroite et chaude où j'étais ce jour-là, près du lit, près du feu. Ce jour-là, je pleurais, comme un enfant pleure, comme on pleure à 20 ans d'une douleur d'amour. J'écoutais lentement couler, heure par heure, au bruit de mes sanglots, la longueur de ce jour. Tout à coup, abîmé dans ma pensée amère, j'entendis un chant doux au dehors murmurer. Ô douleur, comme nous qui souffrons, éphémères, s'en fut assez, hélas, pour cesser de pleurer. Le cœur gros mais calmé, je dus quitter ma place pour aller entr'ouvrir les rideaux. Il neigeait. Sous la porte cochère, humide et noire, en face, était un pauvre vieux que la bise assiégeait. Ses doigts tout grelottants, raidis par la froidure, qui flageolait ce corps de ses coups sans répit, tournaient d'un orgue faux la manivelle dure, et le son m'arrivait par la neige assoupie. Je jetai dans la rue nos mondes au vieil homme, qui s'en alla, mettant son orgue sur son dos. Puis, sans savoir quel air il jouait, quelle somme j'avais pu lui jeter, je fermis les rideaux. Qu'il était loin de moi, ce pauvre air, ma maîtresse, ne m'ayant fait souffrir que pour m'en aimer mieux. J'avais tout oublié, l'air, le jour, ma détresse, orage passager dans l'azur de mes cieux. Et voilà qu'aujourd'hui, soudain, je me rappelle, en entendant cet air, que je l'avais en moi. Tu reviens me trouver, ancienne et ritournelle, et tout le passé mort ressuscite avec toi. Ah, chante, chante encore par ma fenêtre ouverte, ô vieil orgue banal, et crieur, et pointu. Chante, dans le ciel bleu, dans la ramure verte, je n'entends que toi seul, et je t'aime.
vois-tu. Oui, je t'aime pauvre air qu'on traîne par les rues. Et celui qui t'a fait ne t'aime pas ainsi. Car dans le souvenir de tes notes perdues, il n'avait mis qu'un air. J'y mets mon cœur aussi.